For I have to say... Roedd yr ymateb stormus I sylwadau Mr Willis i'w ddisgwyl, ond oedd neb yn rhagweld y byddai ei areth yn cythrwyddo'r 3,000 o lowyr gyment. Ar ôl condemnio tactegau'r heddlu fe ddechreuodd Mr Willis farnu ymddygiad rhai o'r glowyr ar linellau picket. O fewn eiliadau roedd y dorf yn gweiddi ac yn ceisio amharu ar ei areth. Violence creates more violence. And out of that extra violence is built not solidarity, but despair and defeatism. Gollyngodd grŵp o lowyr raff grogi o dôr neuadd, ac am rhai munudau roedd y rhaff yn hwnian o flaen wyneb Mr Willis. Trwy'r helynt I gyd eisteddodd Arthur Scargill ac ysgrifennydd y glowyr Peter Heathfield yn dawel. Ni chynnigiwyd cymorth I Mr Willis chwaith gan Emlyn Williams, llywydd glowyr y de, a oedd yn cadeirio'r cyfarfod. Yn y diwedd, bu'n rhaid I Mr Willis roi'r gorau i'w areth, a doedd e ddim yn fodlon ychwanegu at ei sylwadau ar ôl y cyfarfod. Ond fe farnwyd Mr Willis yn hallt gan Arthur Scargill. Roedd ymateb y gynulleidfa yn gwbl ddealladwy meddai. I think the people in the hall tonight were responding to comments made by Mr Willis on the question of violence, and on that one aspect alone, bearing in mind that they have actually seen what takes place on picket lines and they know the massive intimidation by police. That's what they were reacting against.